Haleluya, puji Tuhan. Good morning, selamat pagi. Kita lanjut ya dengan program membaca Alkitab dalam 3 tahun. Hari ini Matius 19. Ayat-ayat penting dalam Matius 19 ayat 1. Yesus ya berangkat dari Galilea dan tiba di daerah Yudea. Ayat 3, orang Farisi bertanya kepada Yesus tentang penceraian. Ya. Ayat 7, orang Farisi bertanya mengapa Musa memerintahkan untuk memberikan surat cerai jika orang menceraikan isterinya. Ya. Dan ayat 13, Yesus memberkati anak-anak kecil, tetapi murid-murid Yesus memarahi mereka yang membawa anak-anak kecil itu kepada Yesus. Ayat 16, seorang anak muda yang kaya datang ke Yesus untuk bertanya bagaimana dia boleh memperoleh hidup kekal. Ayat 21, Yesus mengajar anak muda itu bagaimana menjadi sempurna dan untuk mengikutinya. Ya, ayat 21. Ayat 23, Yesus memberitahu murid-muridnya betapa sukarnya bagi seorang yang kaya untuk masuk ke dalam kerajaan Allah. Ayat 27, Petrus bertanya apa menjadi upah bagi mereka yang meninggalkan segala sesuatu untuk mengikuti dia. Okey. Judul perikop ayat 1 sampai 12. Ayat 1 sampai 12. Yesus mengajar tentang tujuan Allah Bapa untuk pernikahan dan bahawa penceraian itu bukan kehendak Allah. Ya. Ayat 13 sampai 15, Yesus memberkati anak-anak kecil dan menegur murid-muridnya kerana mereka memarahi orang-orang yang membawa anak-anak kecil itu. Ya. Ayat 16 sampai 26, orang muda yang kaya, dia gagal untuk memperoleh hidup kekal. Ya. Ayat 27 sampai 30, Yesus berjanji upah untuk mereka yang mengikutinya. Okey, haleluya. Saudara, satu kebenaran dari pasal 19 dan aplikasinya. Saudara, kalau saudara baca kembali Matius 19 ayat 16 sampai 26, kisah tentang anak muda yang datang kepada Yesus untuk bertanya bagaimana dia memperoleh hidup kekal. Saudara, Yesus awalnya meminta anak muda ini untuk mentaati hukum Taurat tentang bagaimana mengasihi sesama. Ya. Dan anak muda itu menjawab Yesus dan mengatakan bahawa dia sudah melakukan semua itu. Kemudian Yesus tantang dia untuk mentaati hukum Taurat tentang mengasihi Allah dengan minta dia menjual semua hartanya dan membagi kepada orang miskin dan kembali mengikuti Yesus. Maka di sini anak muda itu gagal untuk menuruti perintah Tuhan. Mengapa? Kerana hatinya lebih mengasihi hartanya daripada Allah. Ya, kalau hukum Taurat itu mengajar kita untuk mengasihi sesama dan juga untuk mengasihi Allah dengan sepenuh hati kita. Tetapi di sini anak muda itu gagal kerana dia lebih mengasihi harta daripada Allah. Dengan kata lain, harta menjadi berhala untuk anak muda ini. Amen. Saudara, apa yang kita boleh belajar dari kebenaran yang dinyatakan dalam peristiwa ini, cerita ini, adalah bahawa kalau kita memiliki harta atau memiliki berhala atau memiliki sesuatu yang lebih kita mengasihi dari Allah sendiri, maka satu hari nanti berhala itu akan menghalangi kita untuk mengikuti Tuhan. Ya, itu jelas kelihatannya sebab saat ini, hari ini pun banyak juga anak-anak Tuhan, orang percaya, berhenti melayani dan mengikuti Tuhan. Mengapa mereka berhenti? Ya, kerana kerjaya. Ada yang berhenti kerana pacar.
dan ada juga kerana mau menyenangkan keluarga mereka. Jadi kalau kita memiliki berhala, satu hari nanti berhala itu sesuatu yang kita mengasihi lebih daripada Allah, itu juga akan menghalangi kita daripada mengikuti Tuhan. Saudara, dengarlah amaran firman Tuhan di 1 Yohanes pasal 5 ayat 21. Di sini firman Tuhan katakan, anak-anakku, waspadalah terhadap segala berhala. Amen. Haleluya. God bless us.